Ibá Ar Vision News. Aijja 25 tarík Epril 2013, bicíbbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Gelle bosór Arkanor mazé óiye dé fózza duwár babote President Thein Sein e takid goríbolla komicon uggúa banai diyé. E komicone Arkanor mazé zai fózza tinor babote takid goríyene report ekkán banaiyene President Thein Sein or átor mazé gosái diyé. Lekin report yíanor babote decóitta ókkolore aijjó honó kessú zanai nodé. Human Rights Watch or report neeli ek din baade e report yían komicone President Thein Sein or átor mazé diyé dé. Komiconor reportor babote mocora gorí honókkan juab nelaibólla aiyédde haftat Rengunot asé dé Myanmar Peace Center or mazé komicone ijlas uggúa goríbou buli hoiyé. Arkanor mazé asé dé gór duar sára 1,25,000 lóti manúic aiyédde baricár mazé címa sára duk faibóu buli IRIN e kiyas goijjé. Ítarattí hás gorí sáni nái ar bicí manúic baricár mazé biyaram óibou dé yíanor hótora asé dé yíano acá dahá zar. Aiyédde macór cúru cúrur mazé baricá foribíyai, e baricár zoriya bicí manúic biyaram óibou dé yían ítarare modot gorédde manúic íne huñcár gorí diyé. Ar ítarare baricár age age honókkan sánir nise foóñse fán toiyari gorí nodile ítarar uore bicí doóñr insáni muckil ókkol óibou buli Médecins Sans Frontières, MSF, Bormát mazé asé dé ítarayó huñcár gorí diyé. Rohingyar uore ze hísafe zulúm ókkol óiye ínore nam dibálla ar nam nái. Kiyólla buli hoilé ítarare nosól saf gorédde nam jenosaid buli hoi akéri nam de felaiyé. Yá baade yó zulúm hát asé, étolla arekkán nam dibálla aijjó nam nái. Bout házar Rohingya musólman ókkol decótti neeliyéne oinno decór mazé sahara faibálla giyé. Bicí icca musólman decót giyé, zeén niki Malaysia de Indonesia. Kiyólla buli hoilé musólman decór mazé dórmor babote honó fózzat noóibou. Hás gorí Indonesia de Malaysiar mazé yían kiyal gorí giyé dé ítara ere zai hefazotor sáte tái faribóu. Rohingya ókkolore Bormár hókumote nizor decóitta buli inkar goijjé dé yíanolla ítara foóila cúrut Bangladecór mazé forbac óiye. Bormár Rohingya musólman ókkol 14 fistán lóti Bormár mazé oinno koum ókkolor borabor decóitta accíl, lekin militari hókumot ailóti decóittar hókottí mahárum gorí félaiyé. Bormár dimokresi híro hoódde Daw Aung San Suu Kyi yó Arkanor mazé fózzat óiye dé ínor babote eteraz nodahá. Ziínor zoriya Arkanor Rohingya ókkol nizor sahara faibálla oinno oinno decór mazé forbac ówa foijjé. Eprilor 22 tarík 2013 mazé Human Rights Watch e tuáñra bekkúne dua gorí faribá dé buli hoi ekkán statement nelaiyé, yían 150 tin sófa asé. Yíanor uore Arakan Rohingya National Organization e istekbal goijjé. Human Rights Watch or report yíanor mazé Bormár hókumotor zimmadar hodún edde Mog ókkolor tonzim ókkole insán uggúare nosól saf goré dé endilla jurum goijjé dé yíanor ilzam lagaiyé. Ei report yíanor babote Arakan Rohingya National Organization, ARNO ye ekkán statement nelaiyé. Statement yíanor mazé anctowán lóti corot diyé. Endilla statement Europor mazé asé dé Rohingyar Council, European Rohingya Council ottú yó statement ekkán nelaiyé. Statement yíanor mazé The International Crisis Group e ze bokcíc uggúa President Thein Sein ore diyé, íba President Thein Sein or ham mozin sailé bokcícor laik noó buli hoi inkar goijjé dé yíano icára gorí diyé. Tuáñra bekkúne dua gorí faribá dé buli hoi Human Rights or torfótti ze statement án nelaiyé, yían mozin sailé yó bokcíc íba President Thein Sein loi laik noó dé yían dahá giyé. Human Rights or report tuáñra bekkúne dua gorí faribá hoódde yíanor mazé 1,25,000 Rohingya ókkol gór duar sára óigiyoi ze dua fozzat gelle bosór May mazé de October mazé óiye. Satellite ottí ze fotogún maijjé eriyó sirif Rohingya musolman ókkolor 5,000 lóti gór furat de félai de yíin saf saf gorí dahá giyé. Ei report yíanor mazé gelle bosór zibá Oktobaror mazé fozzat goijjé, íbar mazé gobá ókkolor hotá mozin 70 zon Ruáingga moijjé, ere gura fuain 18 zon, ziín niki Mrauk mazé óiye. Ei fozzat íba Bormar hókumotor zimmadar ókkol, Rakhine Nationalist Party de Bormar thóur ókkole goijjé buli yó report yíanor mazé leikké. Ruáingga edde Mogor mazé fozzat iín Japan British loráir lóti ói aiyédde yíano hoiyé, ze loráir mazé Ruáingga ókkole Britishoré sát diyé ar Moge Japan ókkoloré sát diyé. Iínor notijjar mazé bicí manúic moijjé de yíano hoiyé. Bangladecór mazé ziyán ancto tola bilding, garment factory bángi foijjé, yíanor mazé 200 lóti manúic moijjé, aijjó lóti manúic basaibálla kucíc gorát asé. 1995 mazé 8000 Musolman ókkoloré dhái dhái mari félaiyé dé yíanolla Serbian Nationalist President Tomislav Nikolike nize baze foóilla bar maf maiggé. Presidente maf maiggé, lekin jurum yíanoré nosol saf genocide buli hoi nam no de. Kaesong Industrial Zone mazé dunú Koriyaye miliyéne ham goríbou dé yíanor boirókor hotá solaidde yíanor mazé North Koriyaye inkar goillé bicí muckil óibo buli South Koriyaye domki diyé. Sinar mamala edde ASEANor tijarotor mamalalla Bruneior mazé ASEANor 10 membaror ijlas cúru óiye. E bosóror cúrut 3 macór bútore Spainor mazé 6 miliyon lóti manúic ham sára óigiyoi. Iín óilde ar bicí hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.